Réalteolaíocht. Fáilte romhaibh go físeán a chabhróidh libh, tá súil agam, le cuid de na dualgais atá oraibh maidir le domhan agus spás don tsraith sóisearach san eolaíocht. Sula dtosaímid, táimid ag féachaint ar cúpla focal a bheidh tábhachtach daoibh. Ar dtús, fithisiú. Seo nuair a thaistealaíonn rud éigin timpeall ar chorp eile atá níos mó ná é, mar shampla an Domhan ag bogadh timpeall na Gréine, nó satailít ag fithisiú timpeall an Domhain mar atá le feiscint anseo. Is fórsa é domhantarraingt a chinntíonn go dtarraingítear ábhair i dtreo a chéile, mar shampla an liathróid cispheile i dtreo na talún, nó uisce á tharraingt i dtreo na gealaí, rud a chúisíonn taoide farraige ar domhan. Séard atá i gceist le spás ná gach rud lasmuigh de atmaisféar an Domhain. Tosaíonn sé 100 km os cionn leibhéal na farraige. Glaotar líne Kármán ar an teorainn idir atmaisféar an Domhain agus an spás. Ainmníodh é in onóir don réalteolaí iomráiteach Theodore von Kármán ón Ungáir. Is bailiúchán ollmhór gás, deannach agus na billiúin réalta agus grianchórais coimeádta le chéile ag domhantarraingt atá i réaltra. Cónaímidne i mbealach na Bó Finne, atá idir 100,000 agus 200,000 solasbhliain ó thaobh amháin go taobh eile. Tá solasbhliain amháin cothrom le 9.46 trilliún ciliméadar, mar sin is féidir a rá go bhfuil bealach na Bó Finne mór. Tá grianchóras déanta suas den Ghrian agus plainéid, gealaigh, cóiméid agus astaróidigh a fhithisíonn é. Glaotar bliain ar an am a thógann sé ar phláinéad fithisiú timpeall ar an nGrian. Tá bliain ar Domhan cothrom le 365.26 lá, ar Mearcair tá bliain cothrom le 88 lá, Ach ar Neiptiún bheadh ort fanacht 60,190 lá ó bhreithlá go breithlá eile. Is sféar gásanna le domhantarraingt a choimeádann le chéile é atá i réalt. Is í an Ghrian an príomhréalt atá againne agus tá sí 4.6 billiún bliain d'aois. Ach ná bí buartha! Meastar go bhfuil dóthain fuinnimh inti le fanacht ag dó ar feadh 5 billiún bliain eile ar a laghad. Tá trí ghné a chaithfear a shásamh le gur féidir plainéad a ghlaoch ar áit. Ar dtús, caithfidh go bhfithisíonn sé réalt, mar shampla an Domhan a fhithisíonn an Ghrian. An dara rud ná go gcaithfidh domhantarraingt láidir go leor a bheith ag plainéad chun cruth sféarach a chur air. Agus an tríú rud ná caithfidh domhantarraingt mór go leor a bheith aige chun nach bhfuil aon rud eile gar dó. An bhfuil eachtrán amuigh ann? Cad a cheapann tusa? Tá eolaithe ag lorg plainéad ar a fhéadfadh eachtrán a bheith ag maireachtáil. Glaotar plainéad Goldilocks nó plainéad Coinín Óir ar a leithéid de phlainéad toisc go bhfuil na coinníollacha díreach ceart d'orgánaigh beo. Is sampla de phlainéad Goldilocks é Kepler 186f, ach tá sé rófhada uainn le fáil amach bhfuil aon rud beo ag maireachtáil air. Is satailít nádúrtha a fhithisíonn plainéad í gealach. Níl ach gealach amháin againne anseo ar Domhan, agus ceaptar gur cruthaíodh é nuair a bhuail an Domhan agus plainéad eile le chéile 4.5 billiún bliain ó shin. Tá 82 gealach ag Saturn, agus 79 ag Jupiter! Is ábhar déanta as gás reoite, carraig agus deannach atá i gceist le cóiméad. Tá cuid acu a fhithisíonn ár ngrianchóras. mar shampla Cóiméad Halley nó Halley, an ceann is cáiliúla, agus filleann sé gach 75 bliain. Bhí sé anseo i 1986 agus feicfimid arís é i 2061. Is ábhar déanta as carraig ó cúpla méadar go na ciliméadair ar leithead a thuigimid le astaróideach. Buaileann siad an Domhan ó am go ham, agus tá eolaithe den tuairim gur astaróideach a bhuail an Domhan ar leithinis Yucatán i Meicsiceo 66 milliún bliain ó shin, a chuir deireadh leis na dineasáir, i ndiaidh 180 milliún bliain i réim acu. Sin sin go fóill. Tá eolas anois agaibh ar 7 saghas corp a fhaightear sa spás. Beidh ceisteanna le déanamh bunaithe ar an méid atá san fhíseán seo agus b'fhéidir go mbeadh taighde le déanamh chun cuid acu a fhreagairt. Chomh maith, tá mé ag iarraidh oraibh póstaer a dhéanamh ar aon 3 cinn de na téarmaí nua a d'fhoghlaim tú. Úsáid páipéar agus dathanna, más maith leat, nó tá suíomh idirlín Canva a úsáideann mise, tá aip i gcomhair na gutháin freisin. Tá breis eolas daoibh ar chritéir ratha agus aroile ar líne.